Toast. O, toast, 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 toast. Oh, so. Tuwan-tuwa naman siya. Toast. Oh. Oh, tingnan mo. Dito nyo baka makapoy. Yan. Diyan lang, ha? Diyan lang, yan. Diyan lang kayo, yan. Yan, toast. Toast. Ubus na yata yung kay William eh. Ayun yun. Nasa mo nga, Audrey. Hayaan mo siya? Ay! Kuya William, dito lang. Diyan lang sa kasahan, baka malaglag. Diyan lang sa kasahan. Diyan lang. Huwag na mag-toast. Dito lang. Oye, wag ganan. Doon sa kasahan, doon sa tapat. Doon sa basahan, yan. Kaya tapat, yan, tapat. Dito, basahan. Diyan. Oh, toast. Toast, pare. Toast, pare. Pare. How old are you na? Toast, pare. Gerard. Sino How old are you? may birthday? Birthday nila. Sino may birthday? Birthday mo ngayon. Ikaw. Ikaw may birthday. Si Ate Fritz. Ubus na? Ubus na isa yun, oh. Kapra. Ubus na. Toast daw. Dito, baka matapon.